Chao Phraya River is the main artery of Bangkok. In the old days, it was where everything happened, full of life and culture. So, the river's banks were where everyone wanted to settle when they moved to Bangkok. Today, Walkative introduces you to the foreign communities that settled along the banks of this mighty river and traces their history. Starting at the Kuditin community, this is where Portuguese settled about 250 years ago during the Thonburi period. One of the icons of this community is the Santa Cruz Church, which was built around 1770 when Christian Portuguese settlers migrated here after the dissolution of Ayutthaya Kingdom. It was then the main Catholic church in Bangkok and served as the seat of the Apostolic Vicariate of Siam until 1821, when Assumption Cathedral was completed. This is where we can find Thai Portuguese food and desserts such as Khanom Farang or Kuditin Portuguese cake, Portuguese chicken curry noodles, and Portuguese custard tarts. Even though this community is known as the Portuguese community, according to an expert, the people who first settled here were actually Thai and Chinese. คือคอมมูนิตี้ตรงนี้มันไม่ใช่เวสเทิร์นเนอร์มาตั้งแต่ต้นแต่มันเป็นคอมมูนิตี้ของชาวจีนมาก่อนเพราะว่ามันมีศาลเจ้าจีนเนาะมันเป็นจีนกับไทยมาตั้งแต่ต้นนะแล้วต่อมาเนี่ยพอกลุ่มชาวตะวันตกเขาเข้ามาเนี่ยเขาได้มาอยู่บริเวณร่วมกันกับไทยและจีนเหตุที่เขามาอยู่ตรงนี้ร่วมกันก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่มีบ้านพักของขุนนางที่ดูแลเรื่องการค้าต่างประเทศแต่ชื่อเนี่ยมันยังเรียกอยู่ว่ากุดีจีนตามชื่อดั้งเดิม The next stop on our trip is the Talat Noi neighborhood, which was established more than 200 years ago. The market was also originally settled by the Portuguese following the fall of Ayutthaya. As Bangkok's first port, this place was also where Chinese immigrants landed, including Hokkien and Hakka ethnic groups. This church, which typifies the legacy of the Portuguese community, is Holy Rosary Church, a Gothic-style building which has been an iconic structure in the Talat Noi neighborhood for more than 120 years. Its Thai name, Wat Kalawar, is said to have been taken from the Portuguese word Calvario or Calvary, the site where Jesus Christ was crucified. Dr. Brady said the Holy Rosary Church is quite unique and different from many other churches because it is strongly influenced by the Chinese community in Talat Noi. โบสถ์กาละวาเป็นโบสถ์คริสต์นะครับแต่ว่าตั้งอยู่ในท่ามกลางชุมชนชาวจีนเพราะฉะนั้นจะเป็นโบสถ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นมีพิธีมิสซาเป็นภาษาจีนนะครับมีลวดลายศิลปะจีนมีอักษรจีนอยู่ในโบสถ์คริสต์แล้วก็มีรูปทรงสถาปัตยกรรมที่งดงามนะครับอย่างน้อยมีร่องรอยทางวัฒนธรรมแล้วก็ยังสืบประเพณีต่างๆที่น่าสนใจจนถึงปัจจุบัน Assumption Cathedral is also a landmark which reflects the influence of the Western settlement along the river. It is the principal Roman Catholic Church of Thailand and the center of the Archdiocese of Bangkok. The original building was the result of a request from a French missionary, Father Pascal, in 1809, and the work of a French architect, which saw the cathedral completed in 1821. It was named Assumption in honor of the Assumption of Mary. The cathedral hosted both papal visits to Thailand by Pope John Paul II in 1984 and Pope Francis in 2019. Assumption เป็นอาสนวิหารที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่าเป็นเฮดนะหรือว่าเป็นศูนย์กลางของการดูแลศาสนาจักรในประเทศไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวโบสถ์เนี่ยแม้ว่าจะมีการก่อสร้างในยุคหลังนะครับแต่ว่าก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความงดงามประณีตมีการใช้ลวดลายประดับที่ดูแล้วอลังการนะครับศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สมกับการที่เป็นมหาวิหารหรือว่าเป็นอาสนวิหารขนาดใหญ่นะครับ In the same neighborhood, there is also a mosque and a temple. This is said to be a symbol of cultural wealth. Father Anusha Shayade,
director of the Catholic Church's media relations in Thailand, said that the diversity here doesn't bring conflict, but peace and happiness. Ultimately, it brings a wealth of culture. กิติพัฒน์ ชื่นสุขจิต reporting for Thai PBS World